Y bueno, no sé, despedirnos con un temita más si les parece. ¿Nos prestarán otro temita? Sí, quedan con unas ganas de tocar los muchachos. Dale, vamos a tocar. Bueno, entonces nos despedimos de la banda con este tema, nos vamos a la pausa y damos lugar al siguiente bloque después, a los deportes con Emi. Vamos arriba entonces. ¿Se quedan si quieren? Sí, nos vamos a quedar dando vuelta capaz. Bueno, cómo no, están más que invitados. Bueno, esto es un tema incluso de Ken Wood que estábamos hablando hace un rato recién, así que es un cover que hicimos de esta manera. No es originalmente de él el tema, pues es un tema muy... Es un blues originalmente. Hecho por Bill Withers. Sí, no, Bobby Blue Band, ¿no? Al principio, no me acuerdo. Bill Withers también, que es otro... Esos temas que los hace todo el mundo. Sí, diferentes cosas. Y bueno, y esta versión nos encantó y bueno, nos mandamos ahí. Perfecto. ¿Cómo era entonces el tema? Ain't No Sunshine. Ain't No Sunshine. Jambo de... No me acordaba yo, boludo. ¿Qué tema íbamos a tocar? Vamos a darle, vamos arriba a la Jambo.